tsara mila ondigna mara. Ataovy magnan'iny caméra atodia malakilaky. Atodia. Anao mikarepaka zao. Karaha igny. Ataovy ambanimbany Roso ezaka. Ezanao. Antragno zay bebe reradraraka zay vadiko vangoiny anniversaire ke karakory. Teza manao lahaly teza. Mbola za tsy misaoty aminao teza anao lahaly teza. Za tantragno. Mbola no zaza kadalenao. Mbola nomaly maraindraina anao magnatso zaha. Za nagnano transfert aminao sendwave andeha gnanaovanao anniversaire niaraka tamin'ny labandinao. Sa tsy mariny? Mariny. Teza aminjay anao toute la journée nomaly nantikariva nampikiakandra teza anao. Tamin'izao teza ambara zaha. Za tantragno tsika tato vadiko zay mijery koziboyko na tato e. Za tsy miasa lôny zegny fa tezanao tamin'izao mbala za tsy misaoty aminao. Ambara za tanisanao e. Na za zio mbala antragno vadiko mandrimandry za tsy miala tato. Satria reraka mandrimandry fotony reraka baka reraka. Reraka anao. Fa zo koa olo mandeha mandoto rano amitsika mozy zalahy. Fa anao nandoto rano. Tsisy mandoto rano. Tova appel vidéo. Tova. Aleva appel ty. Nagnino koa ma izy io? Tova appel vidéo teza anao. Aleva appel. Ya, izy io karakory. Io zazo tsy antragno za. Za tantragno. Lôny fandrianan-jovy ka iry. Fandrianan-jovy anao. Fandriagnatsika zalahy izy io. Firy ondagna boaza firy. Araiky fo izy ty, araiky fo. Tsara mila ondigna mara. Ataovy magnan'iny caméra atodia malakilaky. Atodia. Anao mikarepaka zao. Karaha igny. Ataovy ambanimbany vitinao agny. Zalahy. Izy igny adiasa atodiko agny. Izy igny. Karaha vitina karaiky fo io. Ataovy sisisy manka edy. Zalahy. Amy sisiny aia koa ma zio avaritra sandrefa. Izy. Eza lambanany antony tamy ribatary eza. Etazerany kirarona eza. Tazerany kiraronao izy io. Eza kuzarebrana mbalao. Anao iska anao manao raha jiaby afindrafindranao vonivononao. Izy mambaranao tsy saponao. Rose lèvrenao nataoko agnatin'ny rabe agny jiaby. Zaza kilifanao za. Miboantanao zavako izy mandeha amin'ny efitra ilagna anao zavako. Mandeha nambadika mikodidiny lakory zavaka ezanao. Plasin-draha jiaby tragno ndray niova. Izy niovoagna boka izy fahitana tsy mety voavoagna boka raha jiaby tsara atao karaha namangoanao izy igny fo izy igny antany edy zazo edy e. Mandeha nabadiky lakory zavako. Olo tsisy olo aiky eo nabambaranao za. Azova aby zarety. Io e la Steph Boy io e. I Rose jiaby namane ny rêve. Io e ivaly. Za mbola tsy manambara tsara zare. Za mbola soso. Rangonori. Rapozignanao io e. Za mbola tsy tiana mbola tsara fa za mbola sosotro. Ia. Wala anao nandeha irevo. Nandifasagna vola andeha gnano revo. Anao mamakalefaka za. Anao magnano vola ty kahoagna andafa ty. Za mamelogna. Za vadiko za tsy nagnano raha karaha zegny. Olo ty ampiady atsika fo zegny. Nananao labandinao jiaby ny kaiko lahaly. Nivolagna fô anao fanody. Nansovy koa ry nabavinao tantragno tagny nivolagna fa anao tsy tô. Tezanao. Za vadiko tsy nandeha taia. Za tsy nandeha taia zalahy zao. Vozonao zako. Tao magnani. Izy tsisy raha io. Aia, tsisy raha.
Sisy raha. Mas magnamerde zany anao aty fa andra raiky za mahazo anao. Andra raiky za mahazo anao. Anao tojolo anao. Zalavadiko. Atsika ty malo karaha zegny fo. Iarako diavinao baka zy. Andakoziny edy zazo edy e. Kenao ke mbala makafoko sa makafoko ny raha hafa. Za tsy na za tsy de nigiaka be zana no mariky. Aranao nandry teza. Mazavy. Za tamitsika atao vadiko. Na za mbala bonheur be fa tsy regnindrô fo donc naviako. Tsy hitandrô donc naviako. Za boka mbala bonheur za navy. Anao mbelako karaha finanagna sosotra zany. Mbelako anao.